بسم الله الرحمن الرحيم. طلابنا اليوم محاضرتنا هي تكملة للمحاضرات السابقة المتعلقة بخواص النفط الخام، واللي تمثلت بعدة خواص. ندخل اليوم إلى خاصية جديدة هي thermal properties of petroleum. في هذه المحاضرة راح تكون إذن نتعرف على هاي المواصفات الحرارية مثل enthalpy, heat capacity, heat evaporation و heating value و petroleum fraction. والproperties هذه required بحسابات عديدة، منها energy balance around various processes units and design and operation, heat transfer بالنسبة إلى الأجزاء المتعلقة بها. إذا نعتبر أنه thermal properties من الخواص المهمة جدا بالنسبة إلى المنتجات النفطية. لو نجي إلى أول صفة من هالصفات هي thermal conductivity. thermal conductivity is a molecular property that is required for calculation related to the heat transfer and design and operation of heat exchangers. إذا هي صفة مهمة جدا بالنسبة نحتاج إلى حساباتنا في انتقال الحراري في التصميم وتشغيل المقابلات الحرارية. One of the main functions lubricant is to cool. إذا إحنا نستخدم المنتجات النفطية وخاصة منتجات الزيوت سواء النفطية للتبريد أو التسخين الأسطح، وهي مهمة جدا يعني بالنسبة لنا، ولذلك ممكن حسابها من خلال هذه المعادلة تتمثل لي الكي مثل thermal conductivity equal to 0.813 divided by specific gravity multiplied by 1 minus 003 multiplied by 2 minus 32 minus 3. هذه المعادلة طبعا قيمة K in this equation it will be in BTU في square hour Fahrenheit. إذا كان في وحدات الCG راح يكون عندي الكي تختلف كميتها عن معادلتي راح تختلفون، بذلك راح نتحصل على 0.28 divided by specific gravity at 60 Fahrenheit measured at 60 Fahrenheit and multiplied by 1 minus 0.00540 T temperature إذن in calorie centimeter square second series. إذن T is the temperature و D is the specific gravity at 60 Hz. إذا بهالحالة إحنا ممكن إذا المنتجات النفطية نقدر نحصل على قيمة thermal conductivity بوحدتين سواء شفتوها بالمختبرات أو بالمصادر أو بأي مكان في الوحدتين، فما عندكم مشكلة في تطبيق أي واحدة منها. كلها الحالتين راح تعتمد على درجة الحرارة وعلى specific gravity للمنتج النفطي. أما في حالة إذا كان الواكس يختلف عن المنتجات الأخرى لكونه يحتوي على melting point. هذا melting point معناه درجة الانصهار. التصرف بالبارافين واكس decrease with increasing temperature. near the melting point it will be decrease rapidly. إذا معناته بحيث تصبح من decrease معناته راح تصبح عندك مثل السائل وتتعامل معاملة السوائل بالحالة فوق melting point درجة الانصهار. الصفة الثانية من هذه الصفات هي الهيت and specific heat. الهيت هي كمية الحرارة الناتجة من احتراق مادة، كمية الحرارة تعطيها المادة. شلون نحسبها؟ The Q is the heat and equal to mass multiplied by specific heat. specific heat هذا ممكن تأخذ من الجدول لكل مادة من المواد standard multiplied by vector T. Specific heat is the amount of heat required to raise 1 gram of any substance when degree Celsius or Kelvin. إذا معناته إنه هي كمية الحرارة اللازمة لرفع درجة حرارة غرام واحد من المادة درجة مئوية واحدة أو كلفن. الفورمولا لهذه المعادلة حتى نحسب إحنا السبيسيفيك هيت لأي مادة بوحدات الBTU باور فهرنات هي specific heat C 1 divided by root square of specific gravity multiplied 0.388 plus 0.0045 T temperature. إذن ال C
specific heat راح تكون عندي BTU باوند فahrenheit. في حال إذا كان عندنا الوحدات الأخرى اللي هي كيلو كيلر كيلو جرام سنتيغريد, the formula will be C equal to 1 divided by the square root of specific gravity multiplied by 0.402 plus 0.00181 T temperature دي specific gravity. بالحالة T في الحالة الأولى راح يكون عندك BTU و T is the temperature of Fahrenheit وال specific gravity مقاسة بدرجة 60 فahrenheit. في الحالة الثانية راح يكون عندنا ال specific gravity دي وال T مقاسة بالسيليزيا. إذا معناته in unit of كيلو جرام سيليزيا سنتيغريد the formula it will be هذه. تتشابه في العلاقة بين الحرارة والدنسيتي والسبيسيفيك جرافيتي في الحالتين موجودة, لكن الأرقام هذه هي وحدات نتيجة تغيير الوحدات. Specific heat of petroleum vapors, vaporization of petroleum vapors. بعد الحالة احنا ما راح نسمع انه نقول specific heat للvapors, وانما نكون نسميها latent heat of vaporization. هذا latent heat at constant temperature, تقاس at constant temperature, وهي معناته انه عندي تغير درجة الحرارة درجة latent heat اللي هي درجة بتغيير درجة الحرارة راح تتغير عندنا latent heat أو heat of vaporization للمنتج النقدي, وعلى الأساس ممكن يكون دي latent heat التغير هذا محسوب على أساس أنه C specific heat في الحالة الغازية gas phase minus specific heat in liquid phase, in which air latent heat of vaporization, T temperature, Cg specific heat of gaseous phase at constant pressure at constant pressure, and C liquid specific heat at liquid phase. إذا هذه المعادلة. من هذه المعادلة احنا إذا change in with the change in temperature rate with the change in temperature راح تتغير change in latent heat of vaporization with temperature. إذا هذه معادلة استفدت منها في اشتقاق المعادلة الثانية اللي هي تمثل لي C specific heat of the gas phase equal the specific heat of liquid phase minus 0.09 divided by. فناخذ احنا هذه المعادلة الأخيرة اللي نحسب حساباتها على أساسها. شو تمثل هذه في الحالة الغازية specific في الحالة الغازية إذا هي المطلوبة. السي في حالة الليكويد هو نفس المادة, لكن في حالة الليكويد هذه تؤخذ من الجداول, تكون عند الجداول ستاندرد لكل مادة, ودي هي السبيسيفيك جرافيتي at 60 مقاسة بدرجة 60 فahrenheit. The latent heat of vaporization can be moderate under atmospheric pressure. إذا كانت مو يعني constant pressure وإنما atmospheric pressure it will be at value latent heat when divided by T اللي هي specific gravity multiplied by 110.9 minus 0.09 T temperature. يعني إذا هذا الاختلاف راح يكون هنا عندي في حالة إذا كان عندك atmospheric pressure. الوحدات راح تكون بالنسبة إلى specific heat latent heat BTU pound Fahrenheit, where T is in Fahrenheit, where specific gravity measured as 60 Fahrenheit. In unit of kilogram centigrade, the formula will be latent heat F1 divided by D. راح تختلف عندي الأرقام لأنه هذه نتيجة تغيير الوحدات,
194.4 minus 0.162 t. إذا هذه المعادلتين راح تختلف بالنسبة إلى تغيير الوحدة، وهنا المعادلة الثانية راح تكون بالكيلو كالوري كيلو جرام سنتيغريد، والتمبرتشر is والدي هي عبارة عن temperature in Fahrenheit in centigrade، والدي هي نفسها specific gravity بدون وحدات تكون فوق. ناخذ أمثلة على بعض المواد على المواد السابقة بالسلايدز. إذا example number 1 عندنا if the specific heat of aluminium is 0.902 joule per gram and how many joules does it take to raise 5 gram of aluminium to degrees Celsius. إذا السوليوشن راح يكون ما دام عندنا هنا specific heat موجودة per gram and المطلوب هو how many joule، يعني how many heat required to raise 5 gram aluminium. This is my mass and the 2 degrees Celsius is the delta T. Then the equation it will be Q equal to mass specific heat delta T. The Q 5 gram 0.902 specific heat multiplied by 2 centigrade, and the unit it will be a result it will be 9.2 joule. إذن المثال الثاني راح يكون find the specific heat of 350 gram of an unknown material when 34,700 joules of heat are applied and the temperature rises from 22 to 173 centigrade with no phase change within. إذن هنا تغير بالدرجة بالفيسز. إذا راح يبقى أن عاملة معاملة الأولى نفس القانون، لكن المجهول هنا هو من؟ هو السبيسيفيك هيت، وعندي كمية المادة موجودة الماس، عندنا الحرارة موجودة الكيو، وعندنا التغير بدرجة الحرارة موجود. إذا بهذا الحالة سهولة تطبيق القانون مباشرة. إذا CPQ divided by mass delta T and it will be equal to 0.66 joule gram centigrade. example آخر how much heat is required to produce a change of 1 Fahrenheit راح تتطلب. ركزوا على الأرقام شنو هي مطلوبة. in the temperature of 20 pounds of an oil in case of the oil is at 100 Fahrenheit, b when the oil at 500 Fahrenheit. Specific for each one present. إذا how much heat؟ إذا الهيت mass specific heat delta T. الماس في الحالة الأولى A 20 pound specific heat 0.463 Fahrenheit 1 degree. It will be equal to 9.26 BTU. In case of ليش BTU؟ لأن هنا عندي هنا specific heat بالBTU يطلع لي أن الحرارة، إذا الهيت هو BTU. في الحالة دي Q equal to 30 pound 0.655 BTU pound per month multiplied by 1 Fahrenheit and equal to 13.1 BTU. هذا تطبيق مباشر للقانون وما عندك أي مشكلة، متوفرة كل الداتا المطلوبة. example آخر what is the specific heat at constant pressure of 1 atmosphere of 0.7389 specific gravity for gasoline paper at above. هنا الحالة اختلفت، هنا عندنا liquid، هنا عندنا الليكويد تتحول إلى vapor. إذا ليست هذه specific heat تختلف عن specific heat بالنسبة إلى الفيبر، وعلى هذا الأساس ناخذ المعادلة CG equal to C
liquid minus 0.09 divided by D specific gravity. CG هو specific heat at gas phase. for the gas phase. C liquid constant هذه تأخذ من الجداول، و minus 0.09 divided by D specific gravity موجودة بالنسبة للنموذج، موجودة بالنسبة للغازولين. إذن الناتج عندي 0.54 BTU pound Fahrenheit. Example الأخير. What is the true specific heat of an oil? 0.8762 A at 100 Fahrenheit, B at 500 Fahrenheit, and C what is the mean specific heat between 100 and 500 Fahrenheit. ناخذ specific heat معادلة لأنه هو liquid، وإذا ناخذ the specific heat equal to 1 divided by square root of specific gravity multiply 0.388 plus 0.0045 T. شوف شنو الداتا اللي عندنا وشنو الداتا اللي ما عندنا. إذا الداتا الموجودة هي specific gravity موجودة، إذا هذا حصلنا عليها. درجة الحرارة عندنا مرة 100 أي 100 والثانية 500. إذا ناخذ معادلتين أي راح تكون هذه المعادلة، وتكون عندي درجة الحرارة 100 Fahrenheit equal to 0.4624 BTU pound Fahrenheit. الحالة B راح تكون عندي عندما تكون الحرارة 500 ناخذ نفس القانون وناخذ 500. إذا راح تكون درجة الحرارة الناتج عندي 0.6546 BTU. specific heat بالنسبة الأولى هذه، وهذه بالنسبة الثانية. السي راح يكون مجموعهم ونقسمها على 2 يطلع الافريج. إذا الافريج equal to 0.624 plus 0.6546 divided by 2 and this equal to 0.5585 BTU. طلاب خلصنا بهذا. إذن بالنسبة لنا يعني أتوقف عند هذا الحد من المادة، وإن شاء الله نكمل المحاضرة الجاية بقية الصفات الحرارية أو thermal properties of petroleum، وأتمنى لكم الموفقية. نلتقي إن شاء الله.